zone ni som pakhat sang ni som ni pali ania lai autonomous district council hnuaia village council somkua pakua in thlan na le longtlai chan mari MDC by election atan zone ni som ni pasari hian mi puiten vote an thlak don in thlan hun tur le tul poimo dangte hi voin khan state election commission Mizorama commissioner pulai ma chawza chuan DC conference hall longtlaya apuanga in thlan na muan om le fel fai om theinan in thlan na boi pui tu political party media tlomngai pol le mi pui troi om na angena mi pui du thlan na kaltlanga in rel bol na thatak om theinan thei top chu chu tura somin zone ni somni pasari sang ni somni palia vote nei ten thlak vek turin asom bok LADC hnuaia hian village council somkua pakua omin general seat zali somkua paruk a oma mei chetana seat hau somkua pakua nen village council member zanga somkua panga thlan chu tur ani a longtlai chan mari BL MDC Dr. Loren Lalpek lian a chin za chu MLA a thlan tlin ani hnuwa chan mari BL a chuasan wanga by election hi nei ngai ani village council le MDC by election atan hian chu tumte tan zun ni som pariat sang ni som ni pali tlaidar thum thleng ming apek lu theidona ming pek lu te chu atuk zun ni som pakua chonhudar thumatrangin endik ani ang in hnuk dok du tan zun ni som ni pakhat chonhudar khat thleng hun hon ani a zun ni som ni pasari jingdar sari atanga tlaidar nga inkara mi puiten vote an thlak ang in thlan that ngai om chuan zun ni som ni pariata in thlan that ani anga village council in thlan na vote la te chu vote thlak zowa chiar ngal tur ni in longtlai chan mari MDC by election na vote la te chu July ni khat sang ni som ni palia chiar ani thungang village council in thlan na hian ballot paper man ani dona longtlai chan mari MDC by election na vote thlak nan electronic voting machine man ani thungang State Election Commissioner pulai ma chawza chuan in thlan hun puan ani tak wangin LADC huam chunga model code of conduct man hal ani thu asoya Commissioner hi puke lalding diana Secretary SEC Mizoram le puar wanreng puya Deputy Secretary SEC Mizoram baka longtlai district election dama thunei tu ten an troi om